Sabha kendroni bising khopjak, chwng tabuk o jora tongo Hejamara block amchaio no. O jora chwng umor chakra khoroksa daduno malaikha. Daduni mung khe tamo kha? Jitrai Debbarma. Jitrai. Jitrai. Daduni umor to buarok kakbaikha, akhino no wngkha na. Nugui no. Aw, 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 aw. Acha. Dadu nwng to nini umor aswk kwbangma wngkha, mane 80 rokni laikha na. No, da. Hinkhe kwbangma chongbari nukkha, kwbangma hapangbo nukkha. Nukkha. Se Sachin Lal Singhoni theke suru khalainai, last tabuk je mukhyamantri tongnai Doctor Manik Sahani jora nukkha. Nukkha. Bahai khe nuk, bobo hamkuk hwnwi nwng? Hamkuk manda. Hamma ba motamuti agi ni omoni dino kam. Agi ni je montri tongnai rok borok kaham khai thangkha, tabuk je kwcharo tongnai rok khai wngliya. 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 Acha. Khe tabuk je iko 5 bosoro IPFT bai BJP hapang khakha. Bwswk jortwi hamkrai wngkha nini amchai? Phano hamkrai kwrwi bongni. Tabuk chini hamkrai phaikha, phainai bubagra phaiwi sokphaikha bwskango, abo chini bagwi khub kaham. Bubagra se hamkrai tubnai. Bahai khe tubnai? Hai, nwng mang bai tubnai hamkrai. Bo sajwk mung twi maya. Jottoni twi no bobo hamkrai twi phainai. Ani bwkha aptwi romta. Am hai romo? Nwng bata rok le mana makha? Manjao. Acha. Nok rok? Nok bo manjakha. Acha. Tophan se nwng sorkar no hamya na? Ang sorkar no, jekunu sorkar kaham no borok se hamya. Chini manthai no mayai bono ang hamjakmani pogwi thangkha. Ani kok abo. Agi khe hamjagwi tongmani? Age hamjakya, age bo hamjakya. Manthai. Ani manthai, songbidhan ni manthai no maya hwnkhe ang hamjakya bono. Acha, nini songbidhan ni manthai, bupti manthai bo, abo mankha khe bo hai hamkrai wngnai? Abo chini Tiprasa ni ba obab wngya ta, saka tongwi ma tongnai. Acha. Apte o sao thang kwlai ni ta. Abo khe nwng nini umor ni je experience ba obigota ni khetro da o kok sa? O kok sa. Na, abo nwng na abeg ni khetro da o kok sa? Ani je bwkhani je kha tongmani, abono ang sai khwnao. Kunu sorkar kaham kwrwi, ekmatro chini bagwi phaiwi bubagra bwskango phai sopaikha, oboisoi no wngnani chwng ta tongthotok chathotok wngna bagwi bo phaisinai, e phainai Bidhan Sabha o. Tai yokliya, abo thaisa muitu khe nang. Acha, o kendro o ni moto 1 nong Simna. Simna. Bidhan Sabha kendro. Acha, o jaga o sabo candidate hwnkha khe nwng kha phurjaknai, do sakadi. Nwng tabuk jodi bubagra ni kokno saka, Tipra Motha ni kokno saka, Tipra Motha ni hwnkha khe, sabo candidate hwnkha khe. Abo to chwng Robindra Debbarma to ADC ni oro 1 nong bo first khaikha. Acha. Ditiyo tabuk sabono je nirbachito khaikha, abole satung maya kho, saima khe kendo bono thangkha. Phlata. Je bachanai Simna, 1 nong Simna o. Chol thangkha Motha, Motha thango. Acha, kwtal jesa sorkar phan khatung, hapang khatung, bwskango jesa rajniti bodol phan khatung. Bon thani nini puila samung bubo khalai tai hinwi nai nwng wansuk? Abola ta babi sung maliya ang. Babi sung maliya? Maliya. Acha. Hwnkhe nini nukhungo khorok bwswk rok tong? Nana bai khoroknwi no? Kwnwi no tong. Norok nana bai khoroknwi, o vote kainwi bai no norok aswk kwrak khe nwng sai tong mano? Abo ang age 1971, 1962 Ingraji o, 67 Ingraji o no TUJ khlai phai ang o dunia tai phai le. 1967 Ingraji o Bijay Rangkhol tong tei Samson Tripura o, all Tripura guriwi chwng khlai phai kha abo. Mane o bidhan no naisigwi nai no? Obo sa chini je songbidhan tongmani Bijay Rangkhol tong. Batalai sob kichu khlainai mani motamuti chwngno riya. Order por khai, uro butharo, uro chataro, khlai chini borok kaham kaham. Chol! Rikhalai chwngmani kha. Aboni bagwi no hamjakya. Acha. Hamjak mane no onek borok kaham kaham. Chini borok butharjakha. Langka borok butharjakha sara Tripura o. All Tripura guri o ang khlai phaiya da rajniti. Tabuk sa ang latha twiyo. All Tripura. Bijay Rangkhol, Shyama Charan Tripura, Da Harinath, Harinath, Debrata Kolai joto. Osa sawi na ani paisa. Ba, acha, tam sukung dadan mung? Jitrai Debbarma. Jitrai Debbarma khe takhuk bo rajniti ni khus khobor narwgo, o bising tino chwng sai mano, bo rajniti ni belai khus khobor narwgo, ba jora kaisa bo rajniti khalai bo phaio. Haikhe kubuni mangpili naina bagwi ta pokdi Kurukhetro tongo borok bai. Takhuk mo khe bike swnamani dukan hai da? Bike, nwng bisi bwswk romwi ne omo hai nini o samung rok khalai tong? Ang 2014 ni simi start khaimani, tabuk bai 8 bosor tei 9 bosor omo hai kacha kachi wngkha ani. Acha, nwng 8-9 bosor kakha wngkha hwnkhe bahai lukurok bahai nini o nini samungo bwtwi khaphurjak? Kaham no khaphurjak tongo. Khaphurjak tongo. Kaham. Jeswk mansak nwng borokno kaham khalai phunukna chaitugwi tongo. Chaitugwi tongo. Acha, tabuk to chwng to nukha je thanai Bidhan Sabha o IPFT bai BJP haphang kwthalainai haphang khakha. Aboni yagulo je haphang bwswk jotwi nongni yango ba o amchai nwng develop wngkha ba hamkrai wngkha. Nini haphangni bwtwi hamkrai rokno nwng sanai. Bahai bwtwi rok hamkrai da wngkha na wngya? Hamkrai to nahar naikhe to tamoni sanai mo aswk to nuhurya kho. But actually chwng nai tongo mano je hamkrai ni bagwi chwng uansugwi tongo je kaham wngthu. Because chini thinangni chini life generation chwng kaham no nango chini borok rok. Ani bagwi chwng kaham bo chwng rwi mana bagwi ang mono koi jita. Aswkno hambai. Hwnkhe yango chini takhuk okra khoroksa tongo. Takhuk hwnkha khe nwng khe dukano phaima da na bike, nini bike da swnamna phai? Bike to swnamya, dukan phai. Acha, kok salaimani. Hwnkhe nini to kisa umor bo wngkha, nukha, agini haphang bo nukha, tabukni haphang bo nukha. Khe tabuk bwskango 2023 Bidhan Sabha chongmari. Bahai taklai chongbari bahai wngthotok hwnwi nwng kha khlai? O, taklai o 23 Bidhan Sabha ni bagwi hwnkhe do chwng hai to kaham khe no raja no support khainai, bubagra no chwng support khaio kaham khlai no. Tak chini area to joto no bono no bini bwkha no borok rok badong tongmai o ta. Tei chwng bwskang rogo kwbangma samung khumung khlaijak thangnai rokno ba ani pokhe khe hamya nukjago beshirbak. Tamo khe chwng area rogo chwng kwbangma bekar rok somosya somadhan wngya ba kwbangma chakri manthai rok maya tei kwbang podobi rina kok rok borok rwi maya khe ba chini area ni bagwi hamya nungwi tongo ta. Tei. Hwnkhe tumung jodi haphango jesa sorkar phang kwtal phaikha hwnkhe a kwtalni bo samungno puila khlaitai hinwi nwng uansuk? Sorok khlai tongo tei lama rok, twi rok manthokna nangsugo ta beshirbak no chini borok ni bagwi hwnkhe. Hambai takhuk. Chwng saimankha je puilano bo uansugo je puilano lama kaham khlai nangnai tei twini bebostha khlai nangnai. Bukhuk khe bini logini. Bo samung khlai kha hwnkhe nwng khe manwi rok yaphar. Manwi rok yapharo. Acha, nok nukhungo khorok bwswk rok tong? O, an nogo de chwng khorok an cherai mas tongo. Acha. Hwnkhe nokni tei income bwtwi khe oboni upore da na alada kuno? O, chwng iko oboni upore no ta. Ani bwsai wngkha ui swnam khai kho. Nwng khe mane, 2018 ni simi je tabuk se jora sorkar tongmani, aboni khe nwng bahai khe nuk? Bwswk jotoi hamkrai ni samung khlai khe, boni samungo nwng bo bahai khe nuk? Chwng to aswk kaham no takswk jora iko bubagra bo kaham no khai tongo chini bagwi, thwinangni bagwi, chini Tiprasa rokno teibo bo kaham khaina bagwi no chini bagwi bebak ni bagwi phaio ta bono support khai ta chwng. Hwnkhe chwng saimankha je haphang rok tamo je samung khlaima kaham no, hai phano borok bubagra no support khlai. Tei kubun lukurokno swngwi nangnai, takhuk norok sainai. Takhuk, sadi. Saliya. Ang sao hwnwi se sana nailiya. Suchitra nwng swngkha hwnkhe sanai. Nwngla bwrwi. Puilano lamsugo Kurukshetro naitongnai khapani takhuk tei bukhuksongno ang Suchitra nokni logibo. Chwng jotono saimano bwskangni chongbari tei bisi dwgliya. Chini yaphabo jora kom. Oboni bisingo 2023 Bidhan Sabha chongmario joto bodolno changori khawi jani jani bodolno kwplai khlainani bagwi bwskangni chongmario jotono kok pilaiwi tonglaio. Obo hai kheno 2018 bisio jephuru IPFT bai BJP bodol kwthawi tabukni hapang swnamkha. O hapang swlammani bisingtwi chini Tiprasa lukurok tei Tripura hasteni lukurok bwswk jora tei hamsamung mankha eba chasamung mankha, tei bwswk jora tei hapangni bwkhak tei sep sep mankha, tei lukurok sabono vote rinai, 2023 Bidhan Sabha o sabono hapang khamani nuknai. Abono twino chwng swrai swrai khaiwi lukurokni khugo saimanani bagwi chwng tini phai sokpaijak Hejamara block bai khopjak Simna 1 number constituency ni bisingo Industry Chomni o. Hinkhe chwng tabuk phaidi chini o thaini lukurok bai kok sawi nailainai, borok bwswk jora twi khatung khajangjak, bwskangni 2023 Bidhan Sabha no twi borok sabono vote rinai, abono twino chwng bongni khuktwi khwnai nalainai. Tabuk oro phaijak khoroksa takhuk bai kok sai nailainai, bini khuktwini khwnai nailainai, bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o borok sabono vote rinai eba sabono hapango naina muchung. Takhukno puilano lamsogo Kurukshetra o, hinkhe takhukni mung tamo kha? Biplab Debbarma. Hinkhe tabuk chwng jotono saimano, chini yaphao tei jora kwrwi kha, kisa se tongsi bwskang chongbari. Hinkhe norok sabono hapang kharina muchung? Tabuk je botomano choli tongma to chini raja no hapang kharina muchungo ta. Aswkno ta. Hinkhe bisi ba romwi je tabukni haste hapang hapang khai tongmani, tangwi bono khe vote riya eba tangwi chajakya, abo kisa nai tongnai lukurokno srai srai khe sai khwnari. Obo to joto borokno saimano, kaj kormo wngya, nani chakri tukra kwrwi, bekarrokni kunu kam kormo riya, amoni bagwino tei ko. Amoni bagwino jonogon hamjaya ta. Hinkhe norokni kami o khe tabuk je bisi ba romwi haste hapang khamani yagulo bwswk jora tei hamjakmung mankha eba chasamung mankha tabuk swk jora tei? 5 bosor to hisabwi khe laino toka himano, tabuk chini pahar oncholo kunu unnoti nukya kho ta, aswkno tei ko. Hambai takhukno. Phaidi hinkhe chwng teibo twrwk twrwk ayang bwkhak thanglainai, chwng saimanlainai borokni o bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari no naharwi borok sabono kwplai khainani muchung eba sabono hapango achukna muchung. Phaidi hinkhe chwng twrwk twrwk yang phaisingo thanglaianw. Phaidi hinkhe chwng tei khoroksa takhuk bai kok sai nailainai, bo tini o thaio apple rok hai khe borai, alu, piyaj rok phalwi tongmani chwng nukha. Hinkhe phaidi tabuk chwng bini khuktwi srai srai khe saimanlainai borok 2023 Bidhan Sabha chongbari o sabono vote rinai eba bisi ba romwi tabukni haste hapang khamani yagulo borokni kami o eba borokni amchaio bwswk jora tei hamjakmung mankha, abono twi chwng bini khuktwi srai srai khe saimanlainai. Takhukno, takhukni mung tamo kha? Sudesh Debbarma. Nwng khe bisi bar bwswk romwi o jaga o eba o hati o mwkhwtwng rok phalwi tong eba borai rok akorok phalwi tong? Mwkhwtwng phalnai khe twi ko bo se, malik bo se. Ang hai painai ta. O, nwng phainai da? Da akon. Hinkhe khe, au, au, hai phano nono bo swngsi wano, bisi bar romwi haste hapang khawi phaimani bwswk jora twi hamsamung mankha hapangni bwkhak twi? Motamuti khe to kaham no wngo, iko lama rok kaham wngkha, hinkhe tei nok rok jotono mansukha ta sorkarni motamuti. Hinkhe tamo tamo mankha hapangni bwkhak twi? Motamuti khe to iko rega rok kaham no man tongo, bata rok barikha bura rokni 1000 ni 2000 wngkha, motamuti sorkar khai to kaham no himanta o 5 bosoro. Bwskango chongbari o sabono vote rinai? Ang bo tak sachung maya kho. Sabno rina riya. Tei kisa gana o chongwi naha wanta bwkha o sabno rina. Takhukno belai belai kheno hambai. Phaidi, phaidi hinkhe chwng tabuk o jagani phalnokni takhuk bai kok sai nalainai, bini khuktwi khwnai nalainai srai srai khe borok bwswk jora twi 2023 Bidhan Sabha chongmari no twiwi khatung khajak laijak vote lainani bagwi, abono twino chwng swbai sukrubwi khwnalainai bong khuktwi. Takhukno lamsogo. Takhukni mung tamo kha? Ani mung Porjas Debbarma. Bwswk bisi romwi nwng o tini o jaga o? Praino 10, 15, 20 bosor dogan rikha. Rimani pore tak bo poriborton, poriborton. Lama bono kinaro dogan bo ma rikho, je sorkar phaio, bono ri rina hinsa o, tak sorkar phaikua, kunu khailangya. Kunu khaina se kwrwi ta, je kwchwng lama lama no watwi hai khe mano oro. Dogan pat bo kwrwi, unnoti kwrwi, o bazar nahano chirong birong. Haste hapangni bwkhak twi mungsa bo sep sap manya khuda? Maya ta, kunu maya wngwi to, eko lama kinaro ma tongo. Lama kinaro alu ma rongo, piyaj ma rongo, yango ma rongo, jatra pot. Tabuk bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o sabono hapango achukjak naina muchung? Chwng to haphango achukjak to tak to bortomano chwng Tiprasano naina nangnai, chini Tiprasa to twrwk twrwk kwlwgwi tongo, chwng Maharajno no ma nainai. Chini oro to Bidhan Sabha 1 nongo to agi o Biswaketu Debbarma MLA, takhai to next MLA, bono no chwng nainai. Tak je sama prarthi wngthung chwng rajano nairanai. Chwng. Tabuk norokni bwkhak twi hwnkhe Tipra Mothano nango, obo hai tena srai srai khe sana thangkai khe. Srai srai chwng Tipra Mothano no nango. Aw, to hambai. Hambai takhuno. Hwnkhe chwng khwnaino mankha takhuni khuktwi borok tabuk swk jora twi haste hapangni bwkhak twi mungsa bo sep sep maya kho hwnwi samani. Norok srai srai kheno khwnai mankha na bwswk jora twi bisibar romwi tabuk swk jora twi o kami o eba o 1 nong simna o borokni o jaga o mungsa bo sep sap maya kho hwnwi srai srai khe sawi no khwnakha. Hwnkhe borokni tabuk swngmungo chwng saimanwi mankha borok bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o bubagrano no kwplai khlainani muchungjago chwng srai srai kheno sawi mankha. Phaidi khe chwng teibo yang phaising thanglainai teibo lukurok bo kok salainai borokni bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongbari no twi bwswk jora twi borok sabono vote rinai bwswk jora twi hamjakmung mankha, abono twino chwng srai srai khe chwng bongni khuktwi khwnai nalainai. Haino hai lamsogo Kurukshetro naitonai khapani takha tei bukhukjono, chwng tabuk phai sokphaijak thik 1 nong Simna constituency ni bisingo khopjak Hejamra block amchaio. Tini o jaga o phai sokphaijak chwng lukurokni khuktwi khwnalainai 2023 Bidhan Sabha chongbario borok sabono nai hapango achukjak. Tei o bisibar romwi haste hapang phaimani yagulo borok bwswk jora twi hamjakmung mankha eba chasamung mankha haste hapangni bwkhak twi abono twi chwng srai srai khe lukurokni khuktwi khwnai nalainai. Phaidi khe chwng tabuk takhuk khoroksa bai kok sai nailaino. Takhukni mung tamo kha? Ani mung khe Sojon Debbarma. O kamini da? O kamini no. Hwnkhe takhukno puila nang swngna muchungo bisibar romwi haste hapang khamani yagulo haste hapangni bwkhak twi tamo sep sap mankha eba tamo hamjakmung mankha norokni o amchai rogo? Sep sap mankha bolte bongni je thanai 2018 je bongni mission document je rimani, aboni bisingo 100% bisingo 100% to wngno hinwi maya, tamni hwnkhe chwng chini amchai bo nukha, borok kok to kwbangma rikha, rimani yagulo chwng to nukya. Hinkhe o nok rok rikha, hai phano nok to abo manthai sokthai abo jotoni odhikar tongo, abo to mano ma rinai. Tei abono yagulo nukya ang. Nwng khe haste hapangni bwkhak twi nok huk rok rijakmani ma da mankha? Ang khai to maya. Tamo khe chwng mane tamo khe tei kisa o choli tongo hinwi chwng maya ta amtwi rok ta. Regani samung rok le man ja tong? Regani samung khe man tongo. Kaham khe manwi tongo? Manwi tongo. Hingke tei kaisa swngna muchungo bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o hapango sabono naina muchung norok? Chwng tabukni hingke tabukni je nobar sisama jora hingke tamo hingke chwng thangnani o thinango thangnani wngnani bagwi hingke chwng tabuk chini ekmatro bikolpo chini bwskango chwng bubagra, bubagra sara chwng o thinango chwng thangmaya, aboni bagwino chwng bubagrani bagwi nango. Hambai takhukno. Hwnkhe chwng takhukni khuktwi srai srai khe sawino mankha borok 2023 o sabono naina muchung, bo hapangno naina muchung, abo chwng bini khuktwi srai sraino saimani mankha. Phaidi hwnkhe chwng teibo o amchaini lukurok bai kok sawi nailainai, bongni khuktwi saimanani chaitongnai borok 2023 chongbari o sabono kwplai khaina muchung tei haste hapangni bwkhak twi bwswk jora twi hamjakmung mankha, sep sap mankha, abono twino chwng lukurokni khuktwi khwna nailainai. Phaidi hwnkhe chwng yang o thang, yang bwkhak thang, phaidi hwnkhe chwng o jagani eba o kamini khoroksa bukhuk okra bai kok sai nailaino borok o bisibar romwi haste hapang phaimani yagulo borokni kamio bwswk jora tei hamjakmung mankha eba hamkrai mankha. Takhuk bukhukni mung tamo wngkha? Usarani Debbarma. O kamini no? Hwnkhe bisibar romwi haste hapang khajakmani bisingtwi norokni kamio tamo tamo hamkrai mankha, tamo tamo hamjakmung mankha? Hamjakmung to ma to manya kho, mannai asa khaio, chwng twi rok bo tabuk bo chwng chini supply rok wngya kho, abo tiyari khai tongo, chwng asa khaio ma nwng anw hwnwi. Hwnkhe tei tabuk khai to gari rok bai thaisa thaini gola o ri phaiwi chwng ma nwng drop wngkha, hai phano tukuna rok khai chini sujuk kwrwi kho. Hai phano chwng o ban sitra mitra aro ni twi rok bai chwng tukui ma tongo, tukui ai tong maya ni bagwi. Hwnkhe chwng bata rok to mankha, hwnkhe bata to man tongo tabuk, amtwi char maswi 4000 rok, abo hai khlai manwi tongo. Hwnkhe chwng tei aboni yagulo chwng o sorok rok wngkha, abo chini Sir Biswaketu ni jarwi no wngkhna hwnwi ang uansugo, bo belai khe chini oroni bagwi saktar kha, ang belai khe hamjak kha, bono hambai ri se kulpaiya. Hwnkhe tei twi rok bo tabuk ri tongo, bo sawi no twi rok bo chwng nwngwi ma tongo, aboni bagwi chwng belai belai khe hambai ma rwo, chini Maharaja no bo hambai ma rwo, hor rogo chwngno twi rok bagwi khani phaikha, amtwi sanjan jora rogo phaiwi, hwnkhe aboni bagwi ang belai no hambai ma rwo ta. Hwnkhe tabuk jora iko chwng rok nok rok maya kho. Obo hai manano hinwi ang asa khaio nok rok bo. Tei chini kwbangma abo dabi daba rok, aborok chwng bui to man tongo. Ang hambai rio, bui manma bagwi ang maya phano, ang maya phan tongthung. Hai phano bui rokno manma nukha khe ang hambai ma rwo ta. Aswk. Tabuk jora twi haphangni bisingtwi khe kunu mungsa nok huk phano maya kho? Maya kho. Hwnkhe khe tabuk tei kaisa swngna muchungo, haphangni bwkhak twi regani samung rok to tabuk rijagwino tongo, rega rok khe samung rok khe bahai kaham khe mano? Regani samung rok khai to amtwi manwi tongo, kumphuru 10 din, kumphuru hwnkha khe ba 7 din abo hai rok khlai manwi tong ta, mano. Abo maya wngya, rega rok mano. Hwnkhe 2023 o sabono haphango naina muchung norok? Chwng Maharaja Pradyot Kishore no naina muchungo. O hai khe chwng Tipra Motha ang khaima kaito, ang swkangni election o bo ang vote ri paijak, tei ani bwsai hwnkhe ta election, swkangni election ni pore bo wngkor rikha, hapkha oro. Agi khe bo bodolo khlai tongmani? Surrender khaikha, agi o da, agi o hwnkha IPFT khai tongmani. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng Tipra Motha. Hambai bukhukno. Ha, hwnkhe chwng srai srai khe khwnaino mankha, borok bwswk jora twi hamsamung man tong, hamkrai man tongkha, norok chini Kurukshetroni mangpili twi nukwi mankha na, haikhe norok choya kwrwi chwng bai baksa kwrwngwi Kurukshetro naiwi tongdi. O jaga o khoroksa umor chakra bai malaikha. Dadu khulumkha, puilano Kurukshetro panda nono lamsogo khulumkha. Bahai tong? Kaham no tong. Kaham no tongo. Nini umor lo le bwswk wngkha? Ani umor wngkha 65 bosor. 65 bosor na? Bata rok da mankha? Bata rok mankha. Nok da mankha? Nok agi je iko CPM tongphuru man man ta iko tabuk khe maya kho ta. Abo pore maya kho. Maya kho. Hwnkhe songsar rok le bahai khe choli sa? Songsar rok oro koro mote khlai ma choli ta. Tamo rok. Khub kosto khlai ma choli o. Tamo rok khlainai? Songsar hwnkhe obo romdi yakung warok chiro do. Hwnkhe chini mo romdi salo kangsan hisab se kwlai sukya kun somoi. Acha. Hwnkhe kuno somoi bazar hamya phuru khai 250 200 rok se. Hwnkhe bazar kaham phuru khai ba 300 400 rok phalmano. Hwnkhe 400 teka jodi phalma khe koro mote 400 teka hajira kwlaio. Acha, nogo le khorok bwswk tong? Ar nogo iko char jona tongo tabuk. Char jona tongo. Char jona tongo. Acha, bwsa bwtwi rok kai baikha? Bwsa bwtwi rok soi jona tongmani, char jona kaikha, tei khoroknwi tongkho. Chwla rok? Chwla masa, bwrwi masa. Acha. Hwnkhe nwng to umor bo wngkha, kwbangma haphang bo nugwi phaikha, CPM sorkar nukha, Congress bai TUJS ni tamsa jut sorkar bo nukha. Ta CPM sorkar nukphikha, hain hai tabuk IPFT bai BJP ni haphang no bo nukha. Bo sorkar bahai, mane o thanai 5 bosoro bo phai hamkrai wngkha hinwi nwng kha khlai? Sorkarni samung hamkrai no nwng bahai khe nuk? O sorkarni samung obono motamuti kaham no nukha, iko romdi sinoro agi lama wngya, lama wngkha. Acha. Do. Hwnkha agi to CPM wngko 25 bosor de 30 bosor bwswk wngko langkha. Ang hisab khlai narwk tonjakya ta. Hwnkha aphuru lama wngya kho. Acha. Hwnkha kintu o wngkoni moidhe khai, o 5 bosorni moidhe khai, 5 bosor se pungsukya kho hisab o. Hwnkha motamuti lama bui kotak. Acha, agi o lama wngkha abo. Hwnkhe oroni MLA sabo, MLA ni oroni khlaijak na? O MLA ni wngko wngno khlaijago mo. Bono bisi saktarkha, bini chaitokmung bai no. Oroni MLA sabo? Oroni MLA hwnkhe Brishaketu. Acha. Sir. Acha, bwskango sabono oro MLA hisabwi nukna muchung? Bono tabuk MLA hisabwi nukna muchungmani de. Tabuk 2023 bisi bwle na? 2023 o tabuk to Bidhan Sabha wngnai. Oro sabono MLA hisabwi nukna muchung? O, abo khai romdi chwng to bono kaham no nugo do. Bono wngkhai bini pore bo tebo de kaham tongkho chwng to aswk sasuk maya. Acha. Wngkhai bini pore nwng se sabono muchung? O, ang khai to bono muchungo. Bono muchungo. Brishaketu no no. Bono no nwng muchungo. Ta bini lama rok khalai rwmani bagwi. Wngkhai bo wngkha onek wngko bo wngkoi thangbo, vote o jidi thangbo, prathi pass khlai thangbo, chwng rok bai onek phaiwi alochona khai phio, nogo nogo phai bo onek tewaisa kok phai salai phiro. Mas kaisa pore phano bo jonogon bai chwng tei waisa bo phai alochona phai kokrok lam, koklam rok chwngno biti rok khorlio. Aboni bagwi. Mane norok thani norok umor chakra ba norok thani ni biti rok naphaio. Abtwi ta. Hwnkhe bobo chini je kok samani bobo chini kokno wngko khaio. Mane chwngno help khai ta. Acha. Hwnkhe bwskango khe saborok sorkar gothon khalaiya hinwi nwng kha khalai? Bwswkang khai tabuk Tipra Mothano Bubagrano, Bubagrani je wngkono obono thanai, o dolno thanai. Abo hinwi nwng kha khalai? Ang abtwi hinwi kha khalai manta. Daduni mung khe? Ani mung hwnkhe Bisu Kumar Debbarma. Bisu Kumar Debbarma. Belai hambai dadu. Haino hai lamsogo Kurukshetro naitani khapani takhate buchungno chwng tabuk phai sokpaijak. 1 nong Simna constituency ni bisingo khopjak Hejamara Murabari o. Phaidi hwnkhe chwng o thaini lukurok bai kok salainai. Bisiba romwi haste hapang khajakmani bisingtwi borokni o kami amchaio eba o hatirogo bwswk jora twi development wngkha eba hamkrai mankha, abono twino chwng o jagani lukurok bai kok sawi nalainai. Phaidi hwnkhe chwng takhuk khoroksa bai kok sai nalainai. Takhukni mung tamo wngkha? Ani bumung hwnkhe Lakshmi Ranjan Debbarma. Ani kami hwnkhe mo Murabari ni under kwlaio, Lungabari romjago, Lungabari khopjak ta. Takhukno puilano swngna muchungo, bisiba romwi haste haphang khajakmani yagulo norokni amchairogo tamo hamjakmung mankha eba hamkrai wngkha? Naitongnai lukurokno sai khwnadi. Iko apni songno nuk tongo, kuno hamkrai tongmaya. Bisiba lai thaka, chakri bo riya, kuno iko unnoti bo kwrwi, develop bo kwrwi, lama bo hamya, twi bo manthokya, iko hachwk rogo kai lama se taphano swnamjaya ko. Omo hai choli tongo taksuk jora BJP haphango. Hwnkhe tasara tabuk to je choli tongmani, chini Naikol phang je BJP rajyo sorkar, borok bo je o salsa phano je wngkha khainaiya, audit khainaiya je o amchaio bobo hai develop wng tongkha, ambo nai phaiya borok. Oboni bagwi chini je jonosadharon rok belai koijak. Hwnkhe tei swngna muchungo takhukno, bisiba romwi to chwng nugwi tongo haste haphang khawi tongmani. Hwnkhe oboni bisingo phano kwbangma haphangni bwkhaktwi lama kaham rijagwi tongo eba twiroknibo sepsap rijagwi tongo. Obo hairok mungsa phano da maya eba ma mankha? Maya, mungsa phano maya kho. Amo norokbo nuk tongo tabuk jotono swngnai mano chini oroni je jonosadharon rok jotono kha koijak je BJP haphango mungsa kaisa develop khaijakya je chini o lama rok je agio khai kwlangmani je sorkar tongmani borokno je khai kwlangmani taphano kunu khaijakya kho. Hwnkhe chwng to jotono saimano, tabukni 2023 Bidhan Sabha chongbari tei bisi dwkliya sampaui no phaikha. Hwnkhe abono twiwi bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o vote riwi sabono kwplai khaina muchung eba haphango sabono naina muchung? Haphango to chwng to tei tamo bubagra se chwngno logi san tongo hwnkhe bono no chwng jotono kha koiwi kobokjago, jotono bubagra no logi rithung hwnwi bono maya gwnang ba. Hambai takhukno. Hwnkhe chwng takhukni khuktwi swlai swlai saino mankha, chwng teibo o jaga o phai sokpaijak lukurokno tei o hati o kwbangmano mwkhwtwng thaikhe phalwi tongo. Hwnkhe oboni bising rok bai bo chwng kok sawi nalainai, borok bwswk jora tei haste haphangni bwkhaktwi bwswk jora tei sujuk subida mankha eba sepsap mankha, obono tei chwng kok salainai lukurok bai. Bini khuktwi khwna nalaiano borok bwswk jora tei haste haphangni bwkhaktwi sepsap manwi tong. Phaidi hwnkhe chwng takhukni khuktwi khwna nalaiano, takhukni mung tamo wngkha? Ani mung hwnkhe Osit Debbarma. O kamini de nwng? Hwnkhe bwswk bisi romwi nwng o jaga o manwi rok phalwi tong? Chwng prai 15 bosor rok hai wngkha. Swkang to babu khai tongo. Hwnkhe tak bini logi o ang pori paimani yagulo bini logi ri tongkha ta. Hwnkhe ang takhukno swngna muchungo, bisiba romwi haste haphang khamani yagulo bwswk jora twi mane norokni o kami rogo sepsap wngkha ba hamkrai rok mankha? Hamkrai to tamno mano hin sanai. Se agini haino choliwi tongo ta haiko. Hwnkhe chwng oro rogo kwbangma dabi sankha, chwng o bazar rogo tabuk kunu shed rok kwrwi, kunu stall kwrwi, aborok ta. Hwnkhe chwng aborok bo manano simi hin sao, hwnkhe hai phano phaiya kho ta iko tak bo. Kunu chini amchaio develop kwrwi kho 5 bosoro. Abo hai ta. Hwnkhe norokni amchaini MLA khe sabo? MLA hwnkhe kaito iko Sir Biswaketu Debbarma. Hwnkhe bwskango norok sabono kwplai khlaina muchung eba haphango sabono naina muchung? Bwskango to chwng joto Tiprasa thansa hinkhe ba chwng Tipra Motha no chwng joto support khai tongo. Tangwi hinkhe hani bubagra no logi rinani bagwi taiko. Abo hai. Hambai takhukno. Hwnkhe chwng tabuk oro phai sokpaijak khoroksa bukhuk okrajwk bai kok sai nailaino. Borok bwswk jora twi bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari o sabono kwplai khainai. Obono twino chwng swnglainai eba bwswk jora twi hamkrai mankha. Obono twino chwng swnglainai. Bukhukjwkno puilano lamsugo, mung tamo wngkha? Mung kwrwi. Mung kwrwi. Hwnkhe kami, o kamini no? Murabari ni no ang. Hwnkhe bisibar romwi haste haphang khajakmani yagulo norokni amchaio eba norokni o kamio tamo sep saprok mankha? Maya manya gwja, maya gwja mannai rokbo mano. Maya amtwi maya gwja ta. Sorkari maya gwja kaisa phano. Hwnkhe tabuk haphangni bwkhak je nok huk rok rijakmani aborok khe mada mankha? Baksa mano, baksa maya. Manai manai baksa o man tongo, maya gwja. Norok khe mada mankha sa? Ang bo maya khuble, maya. Hwnkhe rekani samung rok khe kaham khe de manwi tong? Rekan kam bo iko, o ma abo waisa khai khe 10 din rok khai khe puisa rok maya. O 9 din rok khai mani 500 rok se mano, maya, 200 rok se mano, kaham wngya. Hwnkhe khe eko nwng khe ki o jaga o, mane chani eko da phal, cha rok da phal? Cha phalwi bo choli tong ta tabuk eko. Bwswk mansa dino? Tabuk wngkha ya, borok rok kwrwi, wngkha rok kwrwi, phal maya se. Ahai hati somoso chadruk choli druk wng tong ta. Nini nukhungo le khorok bwswk rok tong? Ani nukhungo sat jona tongo. Nini logini song khe? Ani logi song khe thwi thaka, thwikha. Hwnkhe nwng cha phalwi da nini nukhungno choli ri toni? Iko muthai khai hi, ahai thigwi ma tong ta, mobile choli tong ta. Hwnkhe bwskangni 2023 o sabono kwplai khlaina muchung eba bo haphangno naina muchung? Wngkon ta chwngba, abono khai tong ta, wngkono no. Bubagrano? Bubagrano khai ta. Abono khai tongo tak jora khai. Hambai, hambai. Kurukshetrono nai tongnai khapang takhuk tei bukhuk songno lamsogo ang norokni takhuk Kishore. O jorao chwng phai sokpaijak, chwng phungni simi no nokhorjak. Tabuk chwng 1 nong Simna kendroni, Bidhan Sabha 1 nong Simna kendroni, tabuk 1 nong Murabari kami o phai sokpaijak. O jaga, o kamini bubhai hamkrai wngkha thanai bisiba haphango. Hai khe ba bubhai hamkrai nai. Oborok twi chwng nailainai, o jorao kamini khoroksa luku phai tongo phari bo bai kwrwng nai. Khulumkha, dakoto khulumkha, lamsogo Kurukshetro o, o kamini mung to 1 nong Mura, 1 nong Mura kami ta. Mura kami. Mura kami, Kokborok bai. Mura kami hwnkhe thanai IPFT BJP haphang. Thanai ya kho tabuk bo tong kho. Election wngya sak to borok no tong kho hwnkhe. O bisiba o haphangni je hamkraini samung bwswk wngkha nongni o amchaio? O amchaio. Aw. Belai kheno hambai norok media rokno bo channel bo. Kurukshetro chini mo. Satta channel milogwi nei. O acha. Kurukshetro channel no media rokno belai kheno hambai mario. Aw tabuk norok protiti center wise ba onchol wise gurogwi obo hai kheno gurok lai tong ta. Thik ase. O ang sana muchungma khai obono. Yaphangni simi aswk saya kok kolok. Chwng kwbangma party khailai sorkar tubulaikha CPM no bo. Hinkhe obo haino chini borokni je durdosa, asa akhankha abo puron wnglangliya. Norok tak bwskango nukkhwna obo kaisa chomoni, obo bobo kaisa oro kuai phalpaikha, bobo mungsa bugini phalpaikha. Obo hai khe tabuk oro kuno karone high school wngkha Subolching High School, tai ponchayat, tai oro tongo ICDS, tai chini o dispensary, doctor. Obo twi kisa oro jak jomok. Hingke chwng asa khaimani BJP IPFT jut sorkaro CPM ni kok saliya 30 bosor. Aphuru to wngliya no. Hingke tabuk chwng uansukma hingke chini bagwi le sabo hamchinai. Chwng 5 bosor naikha bono bo. Kuno mungsa bo khaijakliya o elakaro. Hingke motamuti borokni uansukma, ang to boyosko borok. Ani prai 70-72 bosor wngkhwna. Agi ma baba to death narwkya, o je butar wngkhoni twi ta. Hingke tabuk chwng to, ang to nogo achukjak. Kwbangma dole bole thanglaio, phailaio. Hingke kintu uansuknai khe je sorkar bo bai tongna tongmani. Hingke kwbangma borok nugo sorkar bai tongya, je yagra bai tongya, yaksio thango, obo ahai. tabuk o je Thansa Motha hinwi bo chini je bukung bara rokni moide abo belai kheno gurutto tongo. Hingke chwng WhatsApp rogo nugo ba phone rogo nugo. Chwng acha, abo to tongnai no, abo na abo alada ko. Ang swngma khe nini o norokni o amchai o je bisi bao je bo hai hamkrai ni, sorkar ni hamkrai mung samung norok bwswk mankha? Abo chwng o 5 bosoro bisi bao je sorkarno chwng asamani norok nai thangmano, o je sorat bosra kakhlaiwi chwng ek somoi oro sibir bo ma khaikha, chini SDM rok bo phaikha, o bono je paka channel riwi wngnani kok tongmani, o thangnani phainani subida tongmani, obo khaijakliya actually. Hingke o pathor riwi kisa oro wngkha aswk bai bachon wngya, taklai twi torphor saka twi baoywi. Tabuk o je bwskang Leang bazarni abo bosra, abono bo naiwi deputation rok khailai wngkha. Tai chini lama aswk din toriya chini chuchu song, nana song thangbaikha. Tabuk chini amalo phano khai de mano hinwi Basai Matiano chwng khubui chesta khaikha. Kotor kotor montri rok phaikha, nai thango, kok riwo, hingke abo khaijakya. Kok riwo, khalaijakya. Khalaijakya. Acha, hingke bwskangni je 2023 Bidhan Sabha chongmari o bo hai sorkar no norok nai? Chwng to 5 bosor naikha BJP no, abo to jonogonni uansukmung bepar. Hingke ani bektigoto je nukmani kokno si sanai. Hingke tamo tabuk nukma hingke jotono thansa mari o mang yapri sema nukta. Hingke abo togla mangni tala khai to masa to chennai no, abo te Ishwar simi si sai mano, abole ang sai manani kok ya. Hingke je chini 1 nong simna o hingke thansa ni mari o mang kwbangma nukta, ang to nogo se aswk tongjak o dukan kisa riwi. Acha. Agini ahai bo thangliya. Kuno jaga thaya phano tobo nwng nukma khe abo hai khe nugo. Hingke jesa je hapang kwtal phainai, jesa bodolni phan phaithing, borokni no hingka khe nwng bobo hai samung kaham no puila khalaina nangan hinwi nwng uansuk? O, abo hingke 1 number no chini lama tai current, tabuk twi lama current tabuk pusokjaya kho. O hatai kuchuk rogo thang naidi, nini yang rogo abo belai bono nukhai muktwi kwlaio. Hingke nini onyanyo jagani kok to sana thaya. Chini o elakar Balarbon village, je jaga Dokhin Dosgoria, oborok tako. Obono no bai chwng to motamuti o bono naikhe chwng phopar jaga si tongo, kahamo si tongo ang khe nukta. Mane buini tulana hingke nwng kahamo tongo? Kahamo tongo. Kahamo tongo. Belai hambai. Takhukno tamo mung wngkha? Ani mung khe Sachindra Debbarma. Sachindra Debbarma. Sachindra Debbarma. Acha. Belai hambai takhukno. Hingke chwng saimankha takhukni khuktwi je bo to umor bo chakra, bini umorni bisingtwi to kwbangma hapang nukha, bini bisingtwi chwng saimankha kwbangma kok, thinango bo hai hapang nai, obo bo boni khuktwi chwng saimankha, busi mankha. Naitongdi Kurukhetro kubuni mangpili naina bagwi taphokdi. Chwng kubun jaga thangwi lukurokni kha bo hai uansugwi tong, abono phunuknani chaitongnai nong bwskango tongo ang Kishore, nongno jotono no hambai, khulumkha. Hingke chwng tei khoroksa o amchaini no umor chakra takhuk bai kok salainai, chwng bini khuktwi khwnalainai bwskang Bidhan Sabha chongbari o bo sabono kwplai khlaina muchung. Tei bisiba romwi haste haphangni bwkhaktwi bwswk hamjakmung mankha, abono twino chwng bini khuktwi srai srai khe khwnalainai. Dadu, nini mung khe tamo wngkha? Monoranjan. Nini kami oro da? Oh. Hingke ang dadono puilano swngna muchungo, nwng to onek sijak nukjak borokno, hingke ke nwng kwbangma lai thangjak haphangrokno to nwng nugwino phaikha na. Oh. Hingkha ke lai thangjak haphango je samungrok khlaimani, tabuk je tabukni haphang phaimani, BJP sorkar phaimani, o haphangni samungno bwswk jora twi chajak? Lai thangjak haphangni samungno da chajak na tabukni haphangni samungno chajak? Oh, abo jotono kaham khaina bagwi rajnoitik phaio. Kebo kaham khaimaya, kaham khai thani jonosadharon baino aro jaga san bela nang tongo. Te kunu sorkar to desh no kaham khaina khaina khaina. Ha, tono kaham khaina bagwino chesta khai tongo. Abo ba chini jonosadharon no chwng sina dorkar. Chwng saono stand khai chwng desh o rokha khainai. He, rajniti khai thwino, kinta jaga to tong thango. Tabo chwng simi sa, oro current labo. Chwng kha alka, bo kha alka. Ha, bo phaidi nai na, chini to phaidi nai na, ka chwng jaga kechang wng thango. Ahile ba, abo je chini ADC no chwngno, thik hamno chwng kaham khai ma romnai. Hingke bwskang 2023 Bidhan Sabha chongbari to gana wino phai tongkha. Hingke ning o chongbari o sabono hapango achukjak naina muchung? Ao. Abo khai ang bo tabuk bura bo wngkha. Ang onek bosor nuk phaijak Tripura rajyo, bumtwi halot rok chwng hoito leha pala kom, chwng kunu kisu khlai maya do. Tabuk agami goto Bidhan Sabha no wngwi thangkha, o Bidhan Sabha do chini bubagra, bono no wng thangkha khai bono chwng bini gono chwng nai bono somani lama khai bele. Hingke nini kok twi hingke nwng bubagrano no vote rinai, obo hai da? Ino pore kok obo. Ino pore kok. Hingke upset ta. Hingke dadu nini umor rok bwswk wngkha na? Ani umor prai 80 ni upor tongo. Hingke dadu nwng khe bata rok manai da tongsa? Ang kisa agi chakri chong khaide pension kisa bata man tongo. Pension no tongo ang. Ang ugo tongo forest department. Forest department no khaimani. Forest tongo. Hingke dadu nini nukhungo le khorok bwswk rok tong? Ang nukhungo, ang nukhung kong sa sa khai, tamo ani na suk mang se. Man cherai. Bo matric pass khaijak, 12-13 bosor age no. Bo chakri maya. Ang pension pai mama pore bo chakri maya. Chini songsar onek hamya bo dili tongo. Bono chakri maya. Bini poribar kwrwi, hamjwk kwrwi, hamjwk yakule ekta, u ekta ukulole accident wngwi. Dadu, hwnkhe nwng haste haphangni bwkhaktwi norok nok huk rok khe ma tongma kha sa? Phungsa mankha, o maya, o mamani rok bwskango incomplete. Complete khaijak maya. Tobo tabukni je BJP sorkar phaimani yagulo tobo nok khungsa norok haphangni bwkhaktwi mankha ta? BJP bo kaham khai tongo. Chwng mano manga hai jai lo, chwng bo hai mano bahai. Bemani khai lo, bo thani bemani bai lo ang na. Hwnkhe dadu, hwnkhe nwng to haste haphangni bwkhaktwi chubachu bo mankha. Hwnkhe nwng abono bwskangni salo sabono naina muchung, tabukni haphangno to naina muchung na kubuni bodolno naina muchung? Songo ba songo, naikha ta bumti. Naikha ta, aba, ekta poristiti nahare, chwng kama thangna le. Kohai la. Acha, dadu, nini tini tam paikha? Ha? Hati tam khalaikha? Eko hati rok, alu rok paikha ta. Acha, nwng sadu da? Sadun logi rok tong ta. Acha, sadun, o tangwi hingkha khe mala kanjang bagwi se samani no. Acha, je haste hapa nwng to khwnai bo phurkha. Hingkhe kwbangma sorkar bo nukha. Khaju bo khajak. Khaju bo khajak, kwbangma sorkar bo nukha. O je 5 bosor IPFT BJP sorkar no le bini hamkrai no le nwng bahai khe nuk? Bo je samung rok khalaimani abono nwng bahai khe nuk? Abo to je da wngkha, hamkrai da wngkha? Hamkrai hinma hinta. Gai? Oda wngkha? Wngkha. Acha, bata rok da man? Man tongo dadu mwnai. Acha, nok rok? Nok rok agi khungsa mankha ta. Agi khungsa mankha, bo bisi rogo ma mankha na? Balukha. Balukha na. Acha, hwnkhe o sorkar phaimani yagulo da mankha na agi sorkar tongphuru no mankha? Agi sorkar tongphuru ta. Acha. Tabukni o jorao je tabuk je bwskang to Bidhan Sabha chongbari, phainai February talni 16 tarikgo, March masni 2 tarikgo to lekhajaknai hwnkhe. Bu party ba bu bodol phaitotok hwnwi nwng le uansuk? Abo khai chap maya wng tongkha ta. Wngkha, Tipra Motha phaiya ta. Tipra Motha phaiya na, phai ma tong. Acha, omo to 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendro. Oro sabo kwplai wngthotok hwnwi nwng uansuk? Tipra Motha no wngano. Oro khe Tipra Motha no wngano nwng kha khalaio. Acha, daduni mung khe? Nini bumung? Oh, Ramananda Debbarma. Ramananda Debbarma na? Umorok to bwswk kakhana? Ande? Dui kom asi. Ba, dui kom asi? 78? Ba. Hwnkhe nogo to dadu, nana bo tongna? Tongo. Nana no mai rok songwi charwo? Acha, hwnkhe nana Kunu mote age to dogan rimani dadu. Tak rimaliya, mo yakung ya hamya, ebe him maliya, thang maliya, manwi rok nai maliya ta iko. Oh, age khe dogan rok rwo na? Tao khe rimaliya. Age nukya de no. Acha, acha, acha. Da kon, kaham tong di dadu. Choli maliya ta. Nana bai khoroknwi kaham tong di, tebo umor kolok khe tong di, chwngno ashirbad khalai di. Chwng jate tebo norok hai umor manwi tong mana twi. Oma chwng hai nok tong mano. Chwng ha dadu age kasing asta rugui cha narok. Oh, hai se na. Tak to kwrwi khe ble. Tak o se rok de kasing se nukya. Acha, acha. Kasing rok bura nuk sinai dadu. Abo kwrwi. Do belai belai hambai. Hambai. Dadu nono belai belai hambai. Thwng phalwi tongo. Bo bai bini khuktwi khwnai nailaiano. Bukhuni. Niyoti Debbarma. Nini kami khe boro wngkha? Iro no Hejamara no. Nwng buphuruni simi o hati o muikwthwng thaihkwthwng rok phalwi tong? 5-6 bosor wngkha. O hakchalni man muikwthwng rok twi phalta kisa kisa twi. Obo khe nini sak baithang nwng hugo khlaimani da ba nogo kaimani da? Paitu. Boroni paitu? Teliamura rogo thango, Ambassa thango, Majili rogo thango. Chini yang tomo masi maya, hachungni manwi rok. Ang bagwi ta. Nwng bahai Hejamarani simi bahai khe nwng Teliamura bo, mane obo aswk mwkhwtwng kwbangma naharwi naharkha. Reserve bai thangta, o gari reserve bai naharta. Nini gari reserve je khai naharmani bai phalma bai nini mane nukhungo puto pusuk? Ahin ta kisa masa chole dorop ta, gari bara riwi, ahaino kisa masa ta, cha dorop ta, tong dorop, ahin ta bazar sodai khai. Ang bukhukno swngnai, bisibar romwi haste haphang khamani, haste haphang phaimani. Aboni bisingtwi haste haphangni bisingtwi tamo tamo hamkrai mankha? Mama to maya, chwrai masa bo, emne pora tong phano chakri chukru maliya, chwla masa, ribo riliya, kunu phan maya, age bo o pati pati hinwi bo maya. To takhlai nok kaisa rikha ta, sorkar hinwi aswkno. Sorkarni bwkhaktwi mankha ta khungsa nok? Aswkno mano. Hwnkhe khe tabuk bwskang 2023 chongbari o haphango sabono naina muchung? Abo bwkha o tong ta. Abo sai jao tam khaina oro. Cha chini bwkha ta o. Bujikha abo. Chini je, chini naimani je chini ha, abono obo ta. Aswk. Bisibar romwi haste haphang khamani yagulo. Haphangni bwkhaktwi tamo sujug subida mankha ba sep sap mankha, tamo develop wngkha. Hinkhe abono twino kisa nai tongnai lukurokno srai srai khe sawi khna ridi. Subida to mamon to kunu phan tao kuya khu. Ka tao phan to BJP to phaimani phaima pore hwnkhe no kunu maya khota nok simi mankha. Nok mankha? Nok simi mankha aswkno. Tei tamo mana tong. Tei bai ko niji kam khai chana mang ta. Hwnkhe dadon tei swngna muchungo tabukni haphangni samung bai. Ta je haphang phainani swkang yaksi haphangni samungno. Bo samungno bisi chajak, tabukni haphangni samungno to na yaksi haphangni samungno? Tabuk to haphang samung to, tabuk to romdi. Abo sao phai, sao phaiya. Abo to chwng sai maya. Hwnkhe chwng tang chanai bo tamsa. Tang chanai to chwng je nogo phai ayang ma thang bwle. Je nogo de ayang ma thango. Hwnkhe bwskang 2023 o chongbari o hwnkhe sabono vote riwi eba sabono kwplai khlaina muchung? Sabono haphango achukjak naina muchung? Abo to chini borokno to chwng wngna muchungmani hwnkhe to abo tam sasina mwnai. Sabono haphango achukna muchungjak? Haphang to tabuk romdi. Motha to abo hai kisa wngma kahai ma tong ta. Chwng to onek kwlai tongkha tabuk chwng. Hwnkhe abono tabukno sai kha ta ang. Hambai daduno. Hwnkhe chwng daduni khuktwi bo srai srai sawi mankha, Bwskang teso borok sabono naina muchung tei bwswk jora twi borok tabukni haste hapang bai naikoljak, bwswk jora twi sep sap mankha, abono twi chwng srai srai no daduni khuk twi khwnai mankha. Haikhe no choya kwrwi puilani simi paithak jora choya kwrwi nai tongdi. Chwng teibo chini Kurukhetro ni bisingtwi chwng nokno teibo twrwk twrwk mangpili phunuknani chaituknai, haikhe no chwng bai choya kwrwi jora riwi tongdi. Haikhe o amchaini khoroksa takhuk okra bai kok salai nai, naino. Puila no lamsogo Kurukhetro pandao takhukno khulumkha. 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 Kurukhetro khobor nanani group no bo ang belai khe khabai khukbai lamsokha, swngkha kaham no wngkha. Chini bo 1 38 center. 40. 40. 1 ni 40, oro mo 1 ni 40 na. Tei kaisa, kisisa agi o 1 ni simi chengnai 48 jora tongmani, tabuk tei kisa bari khana 50 jora kha khe, 1 ni simi 50 jora kha khana. Nokni mo khe 1 ni? 1 ni 40. 1 ni 40 polling station. Polling station. Hwnkhe takhuk je hapang, mane IPFT BJP hapang to nukha. Borokni je hamkraini samungno bahai khe nuk? Aw, IPFT BJP hapangni twi khe to chini ontoto pokhe o 1 40 ni bisingo khe emon kono develop nukya ebong wngya. Aboni bisingo bo chwng khaito hai je bukung bara jaba, jat bo alka ba, tomung bo alka, chamung alka, aboni bagwi chini yang khai chwng kono mannani bo nuhuya, ma bo maya, chwng khub deprive wng tongo. Mane develop hamkrai. Develop hamkrai bolte abo kwrwino norok bazar no bo nai thang mano, bazar bo kono unnoti wngya, ebong kono shed ted kono phan rijakya dokan. Je nok brum brum twi rok hinwi samani, twi nok brum brum twi tei joto nogo no nol twi ni twi mane aborok khe twi ni. Twi ni bepar khai hai twi to chini o Borgahalo abo sudu tini ya onek din age no kaisa water supply tongo, supply drinking water ni. Abo supply tongo, abo kono nok brum brum thaya, protekti chomoni chomoni o khai tap rijak, aro no hoiteno dol khai ma khogo, tai tabuk bekti bortoman nijini personal koyek jona jara poisa gwnang rok khe kai khe borok niji nakha ebong para o koyek jona no borok supply rio, abono tei sorkari goto bai tei others tei maya. Twi kuni kuni. Hwnkhe tabuk je nwng je samani oro rogo hamkrai wngliya hinwi no. To nwng moto 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendro ni 40 number polling go khobjago. Bwskango o je 1 nong Bidhan Sabha Kendro o sabo kwplai wngthotok hwnwi nai nwng uansuk? Belai kaham kok swngkha. Chini o Simna 1 nong Bidhan Sabha Kendro o hwnkhe chini o Simna jototuku ang sai manmani, mane 70% no Bubagrani logi nai ebong Bubagrano hamjaknai tai ha no hamjaknai rok ba. Asa khaio Tipra Motha no pass khe nani kha kao. Tipra Motha no pass khalai nani ne kha khalai hwnkhe. Ar Tipra Motha no pass khalai nani ne jehetu nwng kha khalai hwnkhe, nwng khoroksa tong kosong luku tongnai hisabwi ne nwng sabo oro candidate wngkha hwnkhe nokni kokno lukurok thani ba hapangni thani pusugwi rimana hinwi nwng kha khalai? Aw. Abo khai tabuk bortomano chwng naising naimani lukuni bagwi nainai, lukuni suk dukho tongnai, ebong joto phaisingono bini naisikmani, khairokmani jotono nugo tongo. Abotwi borokni bisingo tongo chini Biswaketu, jodi oro bo candidate mankhai, bono chwng 100% sure rimano bo pass khainai. Bo pass khlainai. Pass khainai. Abo ha kok ta. Hwnkhe jesa hapang phano bwskango phaithwng, kwtal hapang phaikha hwnkhe, nini o amchaio bo development samungno puila khlai tai hinwi nwng uansuk? Chini o amchaini development samung hwnkhe puila wngna nango lama, twi, tai chini o bazar rok kisa develop khainani hinwi chwng to haino uansuk laijak. Jodi bo tabuk chwng hapang maya kho, hapang phaimani pore khe chwng abono uansugwi nainai. Acha, takhukni mung khe? Ani bumung Utpal Debbarma, para hwnkhe Borkathal. Belai hambai takhukno, khulumkha. Hwnkhe chwng sai mankha je oro o amchaio tamo lukurok uansugwi tong ba tamo jwngjal tong, oborokno tei chwng sai mankha, nai tongdi Kurukhetro.